Dipho Police Station ke parlo ke dam tang wo signify ke barni Lamding Road Arlong Langso Budhotaro arong amekar sing tiso asupi kalitang hukuri tiso pi artaningkan ingkora ke thom ahem anikang sam ke dam lapen ajo apran karmut damahut kidun vek abang phua phan raikom sai khiatum pangthek pontang lo kalitang hukuri tiso pi ahem wo signify kep anikang sam ahem ke dam pen langka chohang dam abang phu inora phan karbiang long raikom sai khiatum pangthek pontang lo Kipang tek pontang abang phu amat si ajojelo kalitang hukuri tisopia phan helepen ke abdam ahuta kidun abang phulo. Kardom karbing long life kelang ratun tuan pini tum karbing long life team pen. Nini non market doke baharong pierong lo. Pini jasmenin tum dak nang ke humri tepi bangke lalo la puba la pulo atau war bangke pusi chet ke dam nang po. Ala hukuri tisupi litum kacing online tum el tumang jirlo lang lipan Paktek tum hele pen ke apte kang labang suka pachilot abang pipan pinisi alang lipan stame dead body rong ke thonam lang pini masi la pen ke non amat ke labang so towar stame tenangan han lang bung du la si non tong sekot CM bangji pusi berita long si alang lidum la PWD la pen la alang litum staff tu pen non la EM dun sing teron alang li toy si non labang so towar sa pa plane pon bom lo la pen alang li dag bang si kopi tong labang ala ke phove ka bang phi hem tu na tum han kopi tong lam chak pitikang ji ne lapen labang so ke sa puthak ko an se ardi pi ne lapen ko soang deng si ke doma la aho kedam tang wo signify ke baning ve kalitang hukuri tisopia phan pang thek atum helepen apran armudam derlo dangso ki sung ke pho hem to na phan aning ke papli dam chi aphan pura Caribbean Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Kalitang hukuri tisopi ahemalong an humri damsi aning paplidam. Kalitang hukuri tisopi aphan rong ke thonda mahut CM Dr. Tuliram Ronghang ka humri damahut MLA Dorsing Ronghang EM Lunsing Teron anparta MAC atum chetong donsi Kalitang hukuri tisopi ahemasor arideng CM Relief Fund pen lak pho tangka pi pajir tekang. non market tum madak kalitang hukuri tisupi ahem si lo atau non ini CM Caribbean Autonomous Council CM tu liam long hang lagi amena kongkel long pen non lagi madak tim Caribbean long pen si baik lo lang lipat kami curu deh udah tapi sam ke singut lang list kami atau se council pe lagi CPC fungsi alang li lama so ke seputar kami pen alang li si kami make lang pen pueng no kami CM Tuliam Ronghang Dr. Tuliam Ronghang lapen Dr. Dorsing Ronghang alang listame MLA Dorsing Ronghang stame alang listame ke tongdun do kape ka ada long term council team dan stame alang tu make lang pen labang solam ki puthak lang tu ma hemalong ap alang menasi ke lang sure ni kuma CM sa halapu bangso aputha karbiang long raikom sai khi Jesemet karbiang long SP pen do desang sekiri ke taliba sai deng ponsi honte nemi banghini atuma phana bangki net pontang lo lapenan parta kalitang tisopia phan apran karmut tam de aprang anikang sam ahemalong an damsi langa chohang dam vet lapen hukuri tisopia phan helepen apran karmut dam hut kidon vek abang pu inora phan sitami tang thek ponong lo ke tang thek pon long tang abang phu lake chokela hawar hakim rong piasopo songja rong pipusi tang thek pontang lo alang lipan ke tang thek det pen aphi raikom sai khiatum songja rong pia hemalong an kirita lipa phan dambo bonta a hem pen ke ka joya jok non amat ki ne ponong le det pusi karbiang long SP hin pen karbiang long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang phan than pachini pon lasi adai ke do songja rong pia phan prajin pen net ingnang pon po lapen adai ke do tuma phan loa ting pen insai vek pusi CM Dr. Tuliram Ronghang hin pen than tekang sianing pathe tekang News Report, Caribbean Live.